Reagovati silnu, mi smo krenuli, a sad oni, 203, ljudi kilu, presko nisu šoferi, zato pute ljubi šinu. Ona peva će večera, mi smo levo, ljudi brinu, mi smo levo, ponos levo, kao ceca u Parizu. Ja sam levo, nosim džinu, moj kol levo nosi vrućinu, pumpa kope tajer, ruke su u visu, svi u kolima, kukavice nisu. Lavne srca puremo, dao nam je Isus. Šta već više, on je sedio ovdje, svi su sve, sada već, ne tako prozor.